Balik lagi ke channel Yoyo Station 10. Nah, ini saya mau berbagi tips rapih itu mindset. Nah, jadi untuk pemasangan juga kita bisa lihat kontur kabel mengikuti originalnya ya. Untuk pemasangan saklar NS200 saya buat semirip mungkin dengan kontur original. Untuk yang ke kabel bagian sebelah kanan, terus untuk kontur ke soket-soket kabel bodi juga pada saat dibelokin dijamin nggak berbenturan. Nah, tipsnya juga pada saat pemasangan klakson ya, pemasangan klakson ini harus disesuaikan panjang kabelnya, nanti hasilnya seperti ini. Nah, nggak kelihatan kan kabelnya, hanya kabel untuk dari tombolnya aja nih. Jadi tombol klakson, ini kabel bodi ini aslinya. Itu masuk relay. Kenapa relay saya tempatkan di sini? Karena pada saat suatu saat sih, bukan pada saat. Suatu saat relay ini bermasalah, rusak karena ini buatan manusia, ada umurnya juga. Rusak, Anda cukup membuka baut pegangan si klaksonnya aja. Jadi pada saat Anda mau melakukan penggantian relay itu cukup buka bautnya, tinggal ditarik, tinggal dipasang ulang. Nah, kenapa di sini nggak di atas? Karena di sini kalau kita lihat, kalau saya baca ya logikanya, kalau air muncrat itu kemarin saya lihat sampai atas. Nah, ada juga yang masang relay di bagian sini tetap kena air. Tapi kalau di sini kemungkinan kena airnya sedikit. Kenapa? Karena kisi-kisi udara yang ada di sini juga, kisi-kisi udara yang masuk ke ruang mesin itu ada penghalang untuk air masuk. Jadi ada penghalang, bentuknya seperti ini. Nah, kalau kita lihat dari depan memang dia bolong, tapi ada penghalang di belakang, kayak ada topinya. Jadi untuk tembus ke atas, nah, saya rasa tidak, karena selama ini juga aman, udah masang banyak aman. Terus kalau dia masuk dari depan pun kehalang sama klakson yang waterproof gitu. Kontur kabelnya juga kita buat seperti ini, nggak kelihatan ke belakang kabel relay setnya. Terus kita buat serapi mungkin tuh. Di sini saya pakai boxy ring juga tuh. Jadi pada saat misalkan servis, cabut pasangnya gampang, karena kontur kabel saya ikutin kontur kabel bodinya. Jadi tapi itu mindset. Jangan lupa subscribe. Thank you.